الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दो जुमे पहले मैंने हुक्मरानों के 2 cuma önce रवैयों ben yöneticilerin kötü अदा न करने और अवाम politikalarından veya insanların haklarını vermeyişinden ve insanların tepkilerinden Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın hadisleri ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatının ışığı altında bunları açıklamıştım. Bu durumda gerçek bir Müslüman yöneticiler hakkında nasıl tepki göstermelidir demiştim. Bugünlerde Arap ülkelerinde kendi yöneticileri aleyhinde bir orada genel olarak bir tepki söz konusudur. Nasıl onlardan hak almalıyız yahut onları nasıl uzaklaştırmalıyız iktidardan. Onun için Arap ülkelerinde kalan Ahmediler daha fazla dikkat ediyorlar. Bu konuyu dikkatle dinliyorlar. İşte onların bu dikkatini göz önünde bulundurarak bizim Arapça MTA 3 canlı bir program yapanlar, Al-Hivarul Mübaşir adlı program yapanlar her ayın ilk Perşembe gününden Pazar gününe kadar olur. Onlar bu konuyu tartıştılar ve direkt olarak Arap ülkelerinin politikasıyla alakalı değildi ama yine de Müslümanların bugünkü durumunu ele almaktaydı bu program. Şerif Evde bu program hakkında bana biraz bilgi verdi. Daha sonra bana Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir eseri El-Huda'nın bazı yerlerini işaret ederek bana gönderdi. Bu kitabın ilk kısmının tercümesi de vardır. Ve dedi ki bu konu özellikle bu ülkelerin yöneticilerine uygulanmaktadır. Orada bugünlerde bu fesat vardır. Bu konu yalnız yöneticilerle alakalı değil, aksine amme insanlar, vatandaşlar ve ulemalara dahi uygulanır. Onun sonraki kısım ulemalar hakkında dahi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu kitapta yazmıştır. Kendi programında belki detaylı olarak konuşmuş olabilir ama ne olursa olsun ben dahi bu konuda biraz bilgi vermek istiyorum. Bu yalnız birkaç ülkenin problemi değildir. Yani insanlara, yöneticileri elinde ayağa kalkmış olan ülkelerin problemi değil. Aradan 100 sene geçmiştir. 100 sene önce Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunun resmini çekmiş idi. Müslümanların, amme insanların ve ulemaların ve yöneticilerin bugün dahi bütün Müslüman ülkeler
सदाकत की गवाही देते हैं। Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimelerinin doğruluğunu göstermektedirler ve durum aynen söz konusudur bugünlerde dahi. Biraz daha dikkatlice baktığımız zaman yalnız Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanının Müslüman ülkeleri değil, aksine इस्लाम के वसाल के बाद जो नई इस्लामी मुमलिकत Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünden sonra ortaya çıkan yeni Müslüman ülkelerin yöneticileri ve amme insanları, vatandaşları ve sözde bilginlerin durumu da aynen böyledir. मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onları onun kitabında, kendi kitabında beyan etmiştir. खौफनाक और काबिल शर्म सूरत हाल का Sonra bu korkunç ve utanç verici बयान फरमाई है इस किताब में। durum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği हल भी बयान फरमाया है। bu durumun çaresini de beyan etmiştir. Onun halli nedir? Çözümü nedir? वो आ चुका है। Mesih gelmiştir निशानात और आसमानी ताइदात ve binlerce mucizelerle ve Allah-u Teala'nın gökyüzünden ona desteklemek için binlerce mucize göstermiştir. Ona inanmak हजरत सल्लल्लाहु अलैहि ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği haberi, gaybi haberi की बका है। kabul etme konusunda Müslümanların bekası bundadır. Varoluşu. Yoksa başka bir yolu yoktur ama उस पर जवाब देने के बजाय Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne onun olumlu bir şekilde cevap vereceklerine आपके खिलाफ kendisi aleyhinde tufanlar kalkmıştır. के दावे के बाद Muhalefet tufanları, एक अच्छी सूरत हाल ये भी depremleri. Fakat yeni bir durumda söz konusu oldu. O da şu ki muhalifler इस्लाम की खिदमत का दावा करते हुए Ahmediye muhalif olanlar da İslamiyet'i sevdiklerini iddia ederek onları tebliğ yapmaya kalkıştılar. Onların durumları nedir? तक इस्लाम का Ve ne derece kadar İslam बेहतर जानता है। sevgileri vardır. Ben onun detaylarına girmeyeceğim. Allah bilir. Ama durum ne olursa olsun bazı kuruluşlar İslamiyet'in mesajını iletmeye çalıştılar. rast Ancak ilahi doğru olarak Allah-u Teala tarafından kendilerine Allah-u Teala yol göstermemişti. Onun için birçok bidat या अपने अपने खास मकतबा फिक्र जिसकी तरफ मुख्तलिफ ग्रुप मंसूब yahut mensup oldukları के नजरियात cemaatlerinin düşünceleri ortaya kondu ve temel İslam talimatı unutulmuş oldu. बहुत सारे नजरियात Birçok düşünceler ve yeni bidatlar söz konusu oldu. Hakem ve adel. एक ही Hakem bir tek zat olacaktı. O da doğru ile batıl arasında, गैर हकीकत gerçek ve gerçek olmayan arasında लकीर खींच कर bir ayrım yaparak onu açıklayacaktı. उस हकम और अदल O kadı olmadan, hakem olmadan yanlış düşünceler söz konusu olacaktı. Ama durum ne olursa olsun Müslümanlarda bir hareket başladı ve मजहब में दिलचस्पी थी bunların bir tabakası बल्कि बड़ी İslamiyet konusunda dikkatini verdi. तो लोगों के Bu dikkat aslında insanların kendi kalplerindeki rahatsızlığı yok etmek için idi. Bu da o zaman खुदा ताला Allah-u Teala'nın kaderine tabi olarak yaşanıyordu. Ki Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu zatı arasınlar. बाज लोग जिन पर अल्लाह ताला Allah-u Teala'nın lütfettiği हो रहा है bazı kimseler ve hala da lütfediyor Allah-u Teala onlara. Onlar arayışta başarılı ulaşıyorlar और बाज गलत ve हाकों में bazı kimseler yanlış ellere इस düşündüklerinden dolayı की जुस्तजू bu rahatsızlığı gidermek arayışı içinde kalırlar ve bu dünyadan ayrılırlar. यहाँ Buraya biat edenlerin olayları bana ulaşır. Bunlardan anlaşılır ki कि सईद रूहें kalbi temiz olanlar ne kadar rahatsız idiler. Hakkı aramak için onların durumu nasıldı? Ve daha sonra Yüce Allah nasıl onlara yol gösterdi?
İslam Bu yol göstermesini bazı kimseler tesadüf derler ama ancak bu Allah-u Teala'nın şu ilanının doğruluğuydu ki Allah-u Teala kimi isterse ona hidayet verir. बहरहाल Böyle buna benzer birçok olaylar vardır. Bir zamanlar ben onları beyan edeceğim. Geçenlerde eshabların olaylarını anlattığım gibi ki dünya öğrensin. कि वो खुदा Allah-u Teala eskiden nasıl insanlara yol gösteriyor idiyse bugün dahi insanlara yol göstermektedir. Ahmediye'nin ilerleyişi काम ve İslamiyet'in güzel talimatını Ahmediyet vasıtasıyla dünyaya yayıldığını görerek kalbi temiz olan Müslümanlar her gün रोजाना Ahmediye yani gerçek İslam'a किया हुआ girdiklerini görünce bazı Müslüman yöneticiler, hükümetler dahi मौलवियों को रकमें देकर mollaları gönderdiler ve kendi düşüncelerini yaymaya çalıştılar. Afrika ülkelerinde medreseler dahi açılmaktadır daha. İslam üniversiteleri adı altında kuruluşlar hazırlanmaktadır. Hükümetin parası sarf edilmektedir bir derece. कुछ हद तक इसलिए सिर्फ जो Gayesi de bu fakir ülkelerin ilerlemekte olan yahut gelişmemiş olan ülkelerin hükümetleri onlara kolaylık gösterirler ताकि ki gayeleri fazla para elde etmek olur ve daha da kuvvet kazanmak olur. Ancak bu sözde ulemalar उलमा ने böyle gidenler oraya tebliğ yapmak için oraya giden sözde ulemalar tebliğ merkezleri adı altında aslında असल में İslamiyet'in tebliği ve Müslümanların terbiyesi için fazla çaba sarf etmediler. Ahmediye cemaati aleyhinde plan kurdular ve fazlaca buna önem verdiler. और इल्ला माशाल्लाह Ve genellikle illa maşallah bunların başarıları başarısız kalır. Daha önce de aynen böyle oldu. बहरहाल Ama bu bahanelerle bu ülkelerde इन मुल्कों में गरीबों की fakirlerin durumu düzelmiştir bazı yerlerde. Maddi durumları लोगों पर insanlara gerçek İslamiyet'in talimatını Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı vasıtasıyla onlara açıldığı zaman ve bir defa onlar bu mesajı anladıkları zaman तो फिर हर वो शख्स ondan sonra dinini seven her insan इस पे bu mesaja önem verir और इसके लिए ve onun için her fedakarlık yapmaya hazır olur. जो Allah-u Teala tarafından gelen nura insanlar karşı koyamazlar. कर सकते Hiçbir insani çaba ona mukabil duramaz. Ne kadar bu zengin hükümetler İslamiyet'i hizmet इस्लाम की खिदमत adı altında Ahmediyeti cemaatinden döndürmeye çalışılırsa her aklı başında olan मुसलमान bir insan इंसान है उस पर सच्चाई doğruluğu ve batılı जाहिर हो जाती anlayabilir. Maddi çaba ister Allah adına da olsa eğer Allah-u Teala'nın menşei dışında olursa है के खिलाफ हो asla bereket olamaz bunun içinde. Bereket उसी में पड़ती है ve hayırlı neticeler ancak उसी काम के जाहिर होते हैं Allah-u Teala'nın yardımı ile olur. अल्लाह ताला की ताइदाद है Ya Allah-u Teala'nın yardımı varsa o zaman olur. Bizim müballikler ve muallimler हमारे मौलमीन ve o ülkelerde yaşayan Ahmediler इन इलाकों में रहते हैं bu Allah-u Teala'nın yardımlarının manzaralarını görürler, olayları देखते हैं और उनको नजर görmekte olurlar. Bu manzaralar onların imanlarını daha da kuvvetlendirir. Her doğan günde, başlayan günde Allah-u Teala'nın yardımları ताइदाद की वजह से neticesinde onların imanını daha da kuvvetlendirmekte olur. मजबूती पैदा करते चले Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam मसीह मौद अलैहिस्सलातु kendisi ने अपनी ताईद में kendisine yardım için Allah-u Teala'nın bir mucizesinden bahsetmiştir. O da her gün tamamlanmaktadır. Berahin Ahmediye de diyor ki Berahin Ahmediye'de
önceden verdiği haberlerden bahsederek şöyle diyor. Diyor ki bu Kitab-ı Berahin Ahmediye'de Allah-u Teala bana bir dua öğretiyor. Öğretmiştir. Yani ilham olarak onu bana söylemiştir. Rabbe la tazarni ferdan ve anta khairul varisin. Yani beni tek başıma bırakma ve bir cemaat oluştur. Sonra başka yerde der ki yatika min kulle faccen amik, her taraftan sana mal misafirler için gerekli olan Allah-u Teala bizzat onu tedarik edecek ve her yoldan insanlar sana gelecekler. Şimdi düşünün, bu önceden verilen bu haber verildiği zaman o zaman buraya gelen bir insan var mıydı? Ben Allah-u Teala adına yemin ederim ki hiç kimse beni tanımıyordu. Bazen yıl senede bir mektup yahut bir misafir gelmezdi bana yıl boyunca, sene boyunca. Bu sayıların çoğalması ve muhlislerin, ilah sahibi kimselerin gelmesi ve kendi biyetine girmeleri, bu öyle bir mucizedir ki her gün tamamlanmaktadır. Bugün dahi bu Allah-u Teala'nın bu manzaralarını biz görmekteyiz. Bütün muhalifetlere rağmen bazı murtedlerin çabalarına rağmen ki dünyanın hırsları onları din cemaatten uzaklaştırmıştır. Buna rağmen ben her gün bazen yüzlerce, bazen binlerce biyetlerin müjdelerini okuyorum, görüyorum. Biyet forumları gelir. Biyet forumları. Ve bazen öyle iman verici olaylar olur ki yalnız Allah-u Teala'nın zatı olmadan kalplerin bu durumunu hiç kimse bunu yaratamaz. Bu nev mübayillerin hislerini açıklamakta olur. Sonra Avrupa ve Amerika'da bazı kimseler benimle mülaki oldular. Onlara sorduğunuz zaman nasıl Ahmedi oldunuz? Derler ki gayr Ahmedi bir Müslüman dostu neticesinde İslamiyet'e yöneldim. Yahut İslamiyet'e başka bir sebepten dolayı yöneldim ve gayr Ahmedilerle bir irtibata geçtim. Ancak İslamiyet'i kabul ettim. Ancak kesin ve rahatsızlık vardı. Kesin inanç yoktu. Ve ondan sonra Allah-u Teala lütfetti ve tesadüfen Ahmedi ile tanıştım. Ve başka çarem kalmadı ki bu gerçek İslamiyet'i kabul edeyim. Etmekten başka çarem kalmadı. Bu cemaate girmekten başka çarem kalmadı. Ve böylece kalp huzuruna kavuştum. Aynı şekilde Müslümanlar arasında yüzlerce, binlerce, yüz binlerce tabiatlara hayır olduğu neticesinde gerçek onların üzerine açılır. Hemen Ahmediyetini kabul ederler. Ve Müslümanlar özellikle Ahmediyeti kabul etmek neticesinde Müslümanlardan gerçek Ahmedi olunca, gerçek İslamiyet'i anlayınca kendi aileleri ve çevrelerinde bazen çok büyük zorluklarla karşılaşırlar. Bazen çok eziyet verici durumun içinden geçerler. Ancak Allah-u Teala'nın lütfuyla daima sebat gösterirler. Ve bu sebat göstermek için, dua için bana da yazarlar. Bu sebatı niye gösteriyorlar? Ki gerçeği tanıdıktan sonra gerçekten uzaklaşarak ben bir günaha girmeyeyim diye korkuyorlar. Kendi bilginlerin, ulemaların durumunu görerek onlar görüyorlar ki bu insanların sözü ile ameliyatı arasında çelişki vardır. Onların bilgi durumu öyle değil ki diğer dinlerinin itirazlarına cevap verebilirler. Savunmak bir yana bazen müdahale yaparlar, dal kabukluk yaparlar. Ya derler ki bunlarla tartışmaya gerek yoktur derler. Ve bu da gayri İslamidir derler. Özellikle
Arap ülkelerinde yaşayanlar खास तौर पर genellikle anlamışlardı. मालिक में रहने वाले जो हैं वो तो अब अक्सर MTA ile irtibata geçmiş olan ister onlar Ahmediyeti kabul ettiler yahut etmediler, Hristiyan papazların itirazlarına cevap ईसाई पादरियों nasıl के biz onlara susturucu bir şekilde Ahmediye cemaati nasıl onlara cevap veriyorsa लाजवाब करते हुए bunlar dışında hiç kimseye böyle cevap veremez ve onu hiç kimse göremezler. Onların ulemaları bunu hatta yaklaşamazlar. Birçok mektup alıyorum. Biz İslamiyet'e itirazları dinleyerek rahatsız idik कि हम ve dua ederdik. एतराज़ात सुनकर बेचैन होते थे Yüce Allah bizim bu rahatsızlığımızı gidersin ve bize İslamiyet'in yüceliğini göstersin. और हमें इस्लाम की शान Ondan sonra Allah-u Teala dua kabul ederek tesadüfen bize Allah-u Teala MTA'yı gösterdi ve Ahmedi ulemalarınlar nasıl दिखा दिया İslamiyet'te itiraz edenlerin ने जिस lere delilli bir şekilde delil verdiler, cevap verdiler ve onları susturdular. Biz ondan iftihar duyduk ve biz de teselli bulduk. Söylediğim gibi और हमें भी सुकून का सांस आया bir zamanlar bu olaylardan da मैंने कहा bahsedeceğim. किसी वक्त Şu anda söylediğim gibi kendi जाते हैं तो जिक्र करो Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam El-Huda ve Tabsaratü Lemen Yarada कि अपनी किताब Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam değişik ülkelerin krallarını ve halkına मुखातब करके nasıl muhatap olmuştur ondan bazı kısımları okuyacağım. पेश फरमाया है उसमें से कुछ हिस्से पेश करता हूँ O zamanda Müslümanların durumu nasıldı? Hz. Mesih Madri Aleyhisselam diyor ki उस जमाने में क्या Müslümanlar da bozukluk baş gösterdi ve insanlar बिगाड़ पैदा हो गया şimdi bulunmaz oldu. Ne güzel ahlak kaldı, İslam ahlakı ne de büyüklerin sevgisi. Hiç kimse kötülük yapmaktan çekinmezler. İster onların sevgili bir dostları dahi olsa. İnsanlara kaynar su verirler, yani eziyet verirler. İster özel dostlar olsun ve नहीं देते चले ister kardeş olsun, ister baba olsun, karşılık olarak onda biri dahi vermezler. Hiçbir kardeşlerini tam olarak sevmezler. किसी दोस्त और हकीकी भाई से भी सच्ची Ve başkasını sevmeyi hakir görürler ve asla hayır göstermezler ve insanlara merhamet göstermezler. और Ne kadar tanıdığı birisi olursa olsun kendi dostlarına dahi mallarını vermekten cimrilik gösterirler. Eğer gözünüzü gezdirirseniz से बुखल करते हैं बल्कि अगर तुम अपनी नजर दौड़ाओ अपनी आंख दौड़ाओ और onlara görürseniz और bu kavmin her cemaatini fasık ve hayasız görürsünüz. हर जमात Ve biz biraz bu zamanın padişahların durumunu da yazıyoruz. Onlar heva ve nefsani hevalara düşmüş olan insanlardır. जो हवा परस्त Allah-u Teala sana merhamet etsin. फरमाते हैं Genellikle krallar, Arapçadır onun tercümesini तेरे पर रहम कर de yazmıştır. कि अक्सर बादशाह ये Bu zamanın kralları ve amirleri कि खुदा पे ve dinlerin बादशाह इस जमाने के ulemalar olarak kabul eden insanların hepsi bütün himmetleriyle dünyaya yönelmişlerdir ve के सब अपनी şarap içerler, içki içerler ve müzik dışında bir işleri yoktur. Fani lezzetleri elde etmek için hazinelerini harcarlar. İçki içerler, nehirlerin kenarlarında ve खजाने खर्च कर डाल meyve verici शराबें पीते हैं bahçelerde ağaçların yanında bulundurarak içki içerler ve halk ne durumdadır ondan bir haberdirler. Politik meselelerinden hiç bilgileri yoktur. उन्हें अमूर सियासी और लोगों के मसाले का कोई इल्म नहीं और ज़ब्त अमूर Aynı şekilde और क़यास से उन्हें कुछ भी हिस्सा नहीं Allah-u Teala'nın haram ettiği şeylere yaklaşırlar ve onlardan korunmazlar. हुर्मात अल्लाह के नज़दीक हुर्मात अल्लाह Ve hükümetin görevlerini yerine getirmezler ve muttaki olmazlar, takva sahibi. Onun için yenilgi üzerine yenilgiye uğrarlar ve her gün
geri çekilirler. यही वजह है कि Çünkü शिकस्त को शिकस्त देखते हैं। Allah-u Teala'nın yaratanını gücendirdiler ve kendilerine verilen hizmetin hiç hakkını vermediler. नाराज किया और जो खिदमत Onlar maddiyata yöneldiler कोई हक अदा नहीं किया। ve takvadan pay almadılar. वो जमीन की तरफ Çünkü झुक गए onların और onlara muhalefet eden her birisinden yenilgiye uğrarlar. कि हर एक से Ordularının çoğu olmalarına ve paralarının çoğu olmalarına rağmen yenilgiye uğrarlar ve bütün bu lanetin etkisidir ki gökyüzünden onlara yağmaktadır. भाग निकलते हैं। Çünkü onlar nefsani hevesleri Allah'a yer tuttular आसमान से उन पर बरस ve bu dünyanın mesratlarını benimsediler खुदा पर मुकद्दम कर ve dünyanın fani lezzetlerine haris oldular तैयार कर लिया ve kibir ve और लज्जतों में kendilerini beğenmişlik साथ इसके खुद vardır, beğenmişlikleri कमाई के नापाक ve maddi zevkleri vardır. में सुस्त Maddi zevkleri severler. और गंदी Kendi halkını unuttular. Dini de unuttular. ने ख्वाहिशों से उन्स पकड़ लिया, अपनी रईयत Ve tam olarak onlara को फरामोश कर दिया। ना उसका ख्याल है न दीन का। Beytül Mal'ın parasını kendi atarlarının malı olarak kabul ederler ve halk için onları onu harcamaz ve zannederler ki hiç kimse onlara sormayacaktır ve Allah-u Teala'ya geri gelmeyeceklerdir. Onun için हैं कि उनसे पुरसत onların paraları bir hayal gibi gelip geçer. की दौलत का Eğer onların yaptıklarından haberdar olursan sen hayret içinde kalırsın. Onun için dikkat et. Bu insanlar dinlerini severler mi? Dine yardım ederler mi? Onlar sapıklara yol gösterirler mi? Ve körlere tedavi ederler mi? मददगार हैं। क्या ये लोग गुमराहों को राह बताते और अंधों का इलाज करते? Bu kralların durumu böyledir. Ama söylediğim gibi Afrika ülkelerinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatini yenilgiye uğratmak için çaba gösterirler. कि अफ्रीकन ममालिक में Kendi paralarının 1/1000'ini dahi harcamazlar. Az bir para çünkü paraları çoktur. अपनी दौलत का तो Petrol parası. हजारों हिस्सा Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cemaatine muhalefet etmek için mollayı gönderdiler. Mollaları da हज़रत मसीह अपने मिशन को की मुखालफत ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki पहले इनको ख्याल नहीं आया। bunlar şeriatın ehkamını küçük düşürürler. Onlardan çıkarak serbest bir hayat yaşamak isterler. बल्कि वो तो चाहते हैं कि उसकी कैद से Hulefai Raşidin'in hayatı onlardan uzaktır. सादिकीन किसी कुव्वत Bugün hilafet साले परहेजगार bundan uzaktır efendim. Biz hilafet için çaba sarf ediyorlar. Bazen birisinin ismi önerilir. Bazen başka birisinin. Bundan bahsediyor Mesih Maud Aleyhisselam. वो भी उसकी भी कोशिश की जाती हैं। कभी किसी का नाम पेश किया जाता Bunların है, कभी hilafetleri olamaz çünkü kalplerinde takva yoktur. फरमाया Sonra diyor ki düşünmezler ki millet इन सिफात से खाली ne durumdadır? Milletin kandili sönmüştür. Çırağı. हवा ठहर गई है और उसके चिराग Birçok insanlar Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeyleri benimserler को गलत कहा जा ve cesaretli bir şekilde maddi खुदा की मना haram olan işleri yaparlar. Hayasızlıklarını işlerler. Allah-u Teala'nın haram ettiği. मुहर्रमात के बाजारों में Sabah ve akşam onların hayatı lezzetler içinde geçer. Bu insanlar nasıl Allah'tan yardım alabilirler? सुबह और शाम Bunların amelleri o kadar günah dolusudur. सो ऐसे लोगों को Bu padişahların मिले कि उनके ऐसे varoluşu Müslümanlar için Allah-u Teala'nın bir gadabıdır. पसंद गाफिल बादशाहों का वजूद Onlar का बड़ा भारी गजब है Allah-u Teala'nın kulları uğruna çaba sarf etmezler ve aksak bir deve gibi olurlar ve tam bir at gibi koşmazlar. Onun için Allah-u Teala'nın yardımı gelmez onlara. दौड़ते इसी सबब Ve kafirlerin gözünde de onların korkuları kalmamıştır. साथ नहीं देते Onlar kafirlerden uzak kaçarlar. Nasıl ki eşek खासियत है arslandan kaçtığı gibi. यूं भागते हैं
जैसे शेर गधे से Onlardan 2000 olursa 2 tane kafir bunlara yeterlidir. Allah-u Teala nasıl bunlara yardım etsin? काफी Çünkü Allah-u Teala'nın devamlı sünnetini değiştirmez. Ve onun sünnetidir उन्हें क्यों कर ki kafire yardım eder ama facire yardım etmez. Onun için Hristiyan krallar yardım almaktadırlar ve onlar Müslümanların hudutlarına ele geçirmektedirler ve her ülkeyi baskı yaparlar. Bugün de görün. Mesih Madre Emirül Müminin diyor. Fiilen yabancıların ülkelerinde Müslümanların bütün ülkelerin malları filan hep onların elindedir. Mesih Madre Aleyhisselam diyor ki Allah Teala onlara yardım etmemiştir ki Rahim इनकी मैशत उनके हाथ में yabancılara yardım ediyor. Müslümanların durumu kötüdür. Bu sebepten değil ki onlara merhamet etmektedir. Sebep şudur ki onlar Müslümanlar, Allah-u Teala Müslümanlara gazap etmektedir. Keşke Müslümanlar bunu bilselerdi. मेहरबान है बल्कि इसलिए Ve bugün bu durum gerçektir. हुआ है Ve gerçeği bilen yazarlar का दर्द है bunu yazarlar. Geçenlerde Can gazetesinde ben bir Doktor Abdülkadir Han Pakistan'ın bir bilgini olarak kabul edilir. O da Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin işi altında bütün bunları yazmıştı. मैंने देखा Bunları yapıyoruz. Onun için Allah-u Teala'nın azabı bize inmektedir. उन्होंने भी पुरानी आयात की रोशनी में सारा कुछ लिखा हुआ है Bunların durumu böyledir. Sonra diyor ki Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer muttaki olsalardı nasıl mümkün olurdu ki onların düşmanları bunlara üstün olur çıksınlar. Onlar dua ve ibadeti bıraktıkları zaman Allah-u Teala da onlara asla aldırış etmedi. उनके दुश्मन उन पर गालिब किए जाते Allah-u Teala'nın और इबादत को छोड़ दिया talimatını bozmak ve Kur'an'ı küçük düşürmek neticesinde tehlikeli hadiselerle baş başadırlar. Birçok şeyler bunların elinden çıkmıştır. हजरत की बेइज्जती Bütün bunlar Allah-u Teala tarafından bir cezadır. उन पर नाजिल हो रहे हैं और बहुत से शहर उनके हाथों से निकल Düşmanlar onları küçük düşürmemişlerdir. Allah-u Teala onları küçük düşürmüştür. सजा Çünkü Allah-u Teala'nın gözleri önünde onlar फरमाते हैं Allah-u Teala'nın emrinden çıktılar. Onun için Allah-u Teala bunları afetlerde bıraktı ve korumadı. की आंखों के सामने उन्होंने Ve onların bakanlar haindirler. दिखाया Sonra detaylarını beyan etmiştir. Bakanları nasıldır? और ना बचाया और उनके वजीर Haklarını vermektedirler. बयान फरमाइए आपने कि Dinsizlik konusunda daha da ileri adım atarlar ve bunları da oraya götürürler. Sonra yazıyor ki Avrupa'nın gazeteleri उनसे भी आगे बढ़ गए bunları tembel olarak yazarlar ve bugün dahi durum aynen böyledir. Sonra der ki फरमाया आगे लिखते हैं कि यूरोप के अखबार erkeklik yoktur bunlarda. और नालायक लिखते हैं Namaza alışık değiller फिर आप फरमाते हैं ve kendi hevesleri onların yolunda bir dağ gibi dururlar. Namaz kılarlarsa kadınlar gibi evde kılarlar ve muttakiler gibi camilere gitmezler. रोग बन गई हैं Sonra der ki अगर नमाज vaizin bir sözünü dinleyemezler. घर में पढ़ते हैं Kibir ve bencillik टुकियों की तरह मस्जिदों में हाजिर नहीं होते onlara coşturur फिर फरमाया ve gadab और वाज की da सुन नहीं सकते coş gösterirler. और नखवत की इज्जत Onların durumunu güzel gösteren onlara hoş gelir. Yani pohpoculuk yapan bunların gözünde güzel yeri vardır. Allah Teala onların zulüm, yalanları ve şükürsüzlüklerini görünce öyle insanlar buna musallat etti ki onlar इनका फिस्को फुजूर her yüksek yere çıkarlar ve onların atalarının malını ele geçirirler ve her ülkeye baskı yaparlar ve bu olmalıydı. Ve siz Kur'an'da bunu okuyorsunuz ama düşünmüyorsunuz. बाप दादों की मलकियत पर कब्जा करते हैं Şimdi her şey yabancıların elindedir diyor Emirül Müminin. Mesih Madri Aleyhisselam diyor ki bunlar kalbin takvasını değiştirdiler. Allah-u Teala onların dünya işlerini değiştirdi. Ve günahlarını कि सो जब cesaretli bir şekilde yapıyorlardı. Allah-u Teala bir milletin durumunu değiştirmez. Onlar kendi durumunu değiştirmedikçe और इसलिए भी कि वो गुनाहों पर दुले onlar merhamet edilmezler. ताला किसी कौम की हालत Allah-u Teala जब तक वो o ülkelere, o evlere lanet eder. İçinde insanların günah işledikleri evlere melekler उन घरों पर लानत iner ve derler ki ey ev Allah-u Teala seni viraneye dönüştürsün. और जुर्म करें
Padişahlara lanet etmeyin diyor yalnız. ए घर खुदा तुझे Hristiyan krallarına बादशाह size सारा को मत कोसो eziyet veriyorlar diye फरमाते हैं सो बादशाहान सारा को मत कोसो और कुछ तुम्हें उनके हाथों kendinizi melamet ediniz. Benim sözlerimi dinliyor musunuz? Hayır. तुम्हें उनके हाथों से पहुंचा है Siz küfür ediyorsunuz और बद ve kalpler yoktur ve kulaklarınızda yoktur. क्या तुम मेरी बात Yemekten çıkamazsınız. Allahu Teala'ya göz atamazsınız. वाले कान और समझने वाले Aranızda düşünen gençler yoktur. कहाँ कि खाने पीने Siz düşmanlara mı और खुम मैं से अलग küçük düşürüyorsunuz? Siz kendi ellerinizle küçük düştünüz. कहाँ है Ama insanlara da muhatap olarak dedi ki और तुम्हें जो कुछ पहुंचा है अपनी बदकिरदारियों की वजह से पहुंचा है düşünün siz eğer hayırlı insanlar iseniz padişahlar dahi salih olurlardı. Eğer siz hayırlı olsaydınız तुम जो हड़तालें जो आजकल कर रहे हैं निकल रहे हैं padişahlar da salih olurlardı. तो बादशाह भी तुम्हारे लिए सारे Çünkü muttakiler için Allah-u Teala'nın sünneti böyledir. Müslümanların तुम नेकोकार हो padişahlarını तुम नेक होते बादशाह övmeyiniz. Onlar için dua ediniz. İstiğfar duası. Eğer onları seviyorsanız. Allah-u Teala onları sizin için की खैर खा अगर उनके birbirinize alet haline getirdiniz. Eğer ihlasınız varsa takva ve hayır konusunda birbirinize yardım ediniz. Ve onlara हक में सादो समान और तुम्हें उनके kötülükleri yaptıklarından bahsediniz. Ve boş işlerle uğraştıklarından onları uyarınız. Eğer और उन्हें münafık değilseniz. Allah adına yemin ederim ki onlar kendi halkının hakkını vermezler. और लकवियात पर उन्हें इत्तला दो अगर तुम मुनाफिक नहीं वो Kralın önünde hak söylemeli. नहीं करते Onların kalpleri taşlar gibi, taşlardan daha serttirler. Allah'ın önünde asla ağlamazlar. फरमाते हैं Bu işlerden ispat edildi ki onlar Allah-u Teala'yı gücendirerek sapıklık yollarını benimsediler वो कभी खुदा के हजूर के गिराते नहीं ve इन फेलों और zehir yiyerek halka da zehir verdiler. गुमराही के तरीके इख्तियार किए हैं Onun için helak oldular. खुद कातिल Aranızda öyle birisi var mı ki bunların neticelerini kendilerine bildirsin? सो उनके Onlar kötü heveslerinin arkasında dinlerini de elden çıkardılar. तुम्हें कोई Bütün ऐसा kötü है durumları kötü oldu. इसलिए कि इन लोगों ने ना Şaşı oldular onlar din bakımından. और तमाम अहवाल में Hatta onlar kördürler bence. Ben demiyorum ki onlara itaat etmeyin अव्वल बन गए ve onlarla savaşa girin. Hayır. फरमाया बल्कि मेरे नज़दीक तो वो बिल्कुल अंधे हैं मैं तुम्हें ये नहीं कहता कि तुम उनकी इताअत Hak kelimesini söyleyin. उनसे जंग व जिदाल करो Sonra dua vardır. Duaya dikkatlerini çekmiştir. İstiğfara dikkatlerini çekmiştir. उनसे जंग व जिदाल करो कलमा हक कहो जंग की इजाज़त नहीं और फिर दुआ है Aksine Allah'tan onların hayırını dinleyiniz. इस्तिग़फ़ार की तरफ Ki onlar vazgeçsinler. Onlardan beklemeyiniz ki onlar ıslah edecekler. तुम उनकी इताअत को छोड़कर उनसे जंग व जिदाल करो Deccal'ın से उनकी बेहतरी मांगो yahut bu kadar वो बाज आ जाएं और ये bu kadar कि वो इस्लाम insanların durumunu düzeltecekler diye beklemeyin. या वो इस कदर तबाही और Ölü başkasına nasıl diriltebilir? Sapık başkasına nasıl hidayet verebilir? O zaman bunlardan ne beklersiniz? हर मैदान के लिए Biz beklemiyoruz ki onlar anlayacaklar. मुमकिन है Ölüm gelinceye kadar. दूसरों को हिदायत Ama bizim nasihat etmemiz bize emredilmiştir. Biz onu yapmaya devam edeceğiz. हमें तो उम्मीद नहीं Onlarda feraset मर जाएं जब तक उन्हें ve ülkeyi nasıl yöneteceklerinin bilgisi de yoktur. Hristiyan komşuların hilelerini anlasınlar diye şey yaptılar ama onlara ulaşamadılar derin konularda. पूरे मुल्कदारी का Onun için onlar उन्होंने चाहा कि अपने ईसाई पड़ोसियों की मकारियों को सीखें लेकिन बारीक फरेबों और बचाव Hristiyanlara mukabil इन तक पहुंच न सके
Allah'ın takvasının talimatından yüz çevirdiler ve muhalifleri gibi tam olarak hileleri de anlayamadılar ve Müslümanlar padişahlar hakkında Allah Teala demiştir ki muttaki olmadıkça asla onlara yardım etmeyecektir ve aynen istemiştir ki Hristiyanlara başarı versin. Müslümanlar onu gücendirmişlerdir. Siz zannediyor musunuz ki onlar İslamiyet'in sınırlarını koruyacaklardır kafirlerden? İslam'ın korunmasında olduklarını mı zannediyorsunuz? Büyük bir hatadır. Onlar bidattan din en iyi dinini yok ederler. Siz onlar için hayır düşünebilirsiniz ve kötülüklerden onları savunabilirsiniz ama hangi alametlerden? Öyle iddia edebilir misiniz? Onlar Harem-i Şerife'nin hazmetçilerisiniz öyle mi diyorsunuz? Hayır. Harem onları korumaktadır aslında. Çünkü onlar İslam ve Allah-u Teala'nın Resulü'nün sevdiklerini iddia ederler. Onlar Harem-i Şerife'ni korumadılar. Haremeyn onları korumaktadırlar. Eğer tövbe etmezse, mezlerse ceza onun başındadır. Onun kötü günlerden korkutacak birisi var mı aranızda? Görmüyor musunuz ki nasıl fitneler ortaya çıkmaktadır ve düşmanların orduları onlar üzerinde saldırmaktadırlar. Kalplerini sevindirecek bir şey yoktur. Ve Müslümanlar öyle bir hasta gibidirler ki can çekişmektedir. Bazı Müslümanları alay ederek giderler. Bazen ağlayarak onlara bakarlar. Ve siz görüyorsunuz ki kalpler sertleşmektedir ve günahlar çoğalmaktadır ve kalpler daralmıştır. Akıllar azalmıştır ve gaflet çoğalmıştır. Cehalet çoğalmıştır. Sapıklık çoğalmıştır. Takvanın sözü dahi baki kalmamıştır. Kalplerde nur yoktur ki imanı kuvvet versin. Gözler, diller çirkindir. İnançlar bozulmuştur. Ve aptallıklar ortaya çıkmıştır. İbadette gösteriş ve takvada da gösteriş ortaya çıkmıştır. Kin olmuştur sevgi yerine. Hiçbir günah ve cehalet yoktur ki Müslümanlarda olmasın. Hiçbir zulüm ve sapıklık yok ki onların kadınlarında, çocuklarında, erkeklerinde yoktur. Özellikle onların zenginleri, amirleri hak yolunu bıraktılar. Söylediğim gibi ulemalar onları öyle bozmuştur ki Ahmediye'nin muhalefetinde ilerlemişlerdir bunlar. Geçenlerde bana bir rapor gönderdi bir müballik. Görüyordum onun Hristiyan bir dostu vardır. İngiltere'ye geldi. Bir Müslüman bir dostunun yanına biliyordu ki o Müslüman içki içiyor. Ben ona dedim ki bazı Ahmediler dahi benim dostumdurlar. Müslüman orada içki içiyordu. Onlar Müslüman değil ne diyorsun sen? Ben ona dedim ki Kur'an-ı Kerim'de şarap haram edilmiştir. Ahmediler içki içmezler. Onlar yine de Müslüman değil. Ahmediler namaz kılarlar. Yine Müslüman değil. Ahmedi Kur'an-ı Kerim'in talimatına gördüğüm talimatına uyarlar ama sen diyorsun ki onlar Müslüman değil. Ve sen benim gözümün önünde içki içiyorsun, Kur'an-ı Kerim'e ters davranıyorsun, yine Müslümansın. Dinledi, sessiz bir şekilde bir şey söylemedi ve sessiz kaldı. Ama içkiden vazgeçmedi. Sonra dedim ki bu Hristiyan idi, sen rahatsız olma. İşte söz gelimi oraya çıktı, sen içki içmeye devam ediyorsun, iç. O da tekrar içmeye başladı. Müslümanların durumu böyledir. Ama Ahmedi yine de Müslüman değiller onların gözünde. Sonra diyor ki alametler ortaya çıktı ama onlar kabul etmediler. Allah-u Teala'nın gazabı indi. Onlar azabı gördüler, dediler ki
senin vücudunu necis kabul ederiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın varoluşunu kötü görüyoruz dediler. Ve taun senin pisliğinden gelmiştir. Allah-u Teala'nın azabı senin yalanın neticesinde gelmiştir. Eliyazu billah, eliyazu billah. Yalan bir iddiada bulunmaktadırlar. Bugün dahi durumları böyledir. Sonra dendi ki sizin çirkinliğiniz seninle birliktedir. Allah-u Teala bir peygamber göndermemiştir ki gökyüzünden ve yeryüzünden azap gönderilmemiş olsun onunla birlikte. İnsanları vazgeçirmek için. Demek ki bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı desteklemek içindir bu azaplar. Sonra söyleyin, hangi kral bir tufan zamanında bir gemi hazırladı. Onlar batanlarla birlikte boğuldular. Zaman onların sularını kuruttu. İkbal onlardan şanı, şöhretleri yok oldu. Hileler yaptılar ama bir faydayı elde edemezler. Ve öyle fitneler ortaya çıktı ki onların kendi parlamentoları vasıtasıyla düşmanlara karşı koyamadılar. Büyük askerleri gönderdiler ama yenilgi dışında ve küçük düşmek dışında başka bir netice çıkmadı. Diyor ki şimdi söyleyiniz ey doktorlar, ilacın yolu nedir sizin yanınızda? Sizce bu amirler bu belayı def edebilirler mi? Siz umar mısınız ki bu krallar dininin bustanını temizleyebilirler? Bu hastalıklar yok olabilir mi? Hayır. Zakkumdan taze hurmayı beklemek gibi bir şeydir bu. Onlar bu afetleri yok etmek bu amirlerin kaderi değil. Kör köre yol gösterebilir mi? Ey akıllı insanlar. Bunun dışında bu padişahlar Müslüman ve dindar dahi olsalar onların nefisleri pak, kamil insanlar gibi değil ve mukaddesler gibi onlar nur ve nur verilmez. Çünkü nur daima fena ile temizlenmiş olan kalbe iner. Sonra gerçek sevgi ona verilir ve rızanın pınarıyla o yıkanır. Ve gözlük ve temizlik sürmesi gözüne sürülür. Ondan sonra ona güzel elbise giydirilir ve ondan sonra beka verilir kendisine. Ama birisi karanlıkta olursa nasıl karanlığı yok edebilir? Kendisi lezzetlerine düşkün nasıl başkasını uyandırabilir? Hak şudur ki bu zamanın krallarının manevi emirlerle hiç bir alakası yoktur. Onların bütün dikkatleri maddiyata yöneliktir. Politik işleri daima onların gözlerinin önündedir. Onların işleri başka yoktur ki İslamiyet ilerlesin. İnsanların kalplerini temizlemek ve şeytandan onları korumak ve afetlerden onları dualar vasıtasıyla onları uzaklaştırmak bu kralların gücünden fazladır bu iş. Ve akıllılar bilirler ve padişahlara şu yönden iktidar verirler ki Müslümanları şeytandan korusunlar. Sonra ulemalara gelince Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bunların çoğu İslamiyet için bir hastadır, ilaç değil, tedavi değil. Onların mallarını ele geçirirler değişik bahanelerle. Derler, söylerler ama yapmazlar. Nasihat ederler ama kendileri nasihate uymazlar. Onların kalpleri sert, dilleri sert ve karanlık dolusudur. Amelleri kötüdür.
az bilgiye övünürler. नसीहत करते हैं पर खुद Her kim ona israf ederlerse इसका ये है बात। onu उनकी जुबानें değişik hilelerle küfür fetvası verirler onun aleyhinde ve onun malını yağma ederler. कमजोर जहन कुंद हिम्मतें पर Cimrilik, बुरे हैं haset, थोड़े से इल्म पर dinin haset, tahrif etmek, जुबानें bu onların alışkanlıklarıdır. करते और मुख्तलिफ हीलों से Gazap anında onlar kurtlar gibidir. कुचलते और उसका माल लूट लेते हैं। Onların öfkeleri yalnız ammare nefsleri için olur. Ve onların zikri ve tesbih yalnız gösteriş için olur. करते हैं İnsanların sahipleri zannederler kendilerini. गजब के वक्त ये भेड़िए Ve bugünlerde Pakistan'da özellikle इनकी नाराजगी bunlar kendi ulemalar insanların sahipleri olduklarını zannederler. Kime melek kime isterse şeytanın kardeşi olarak ileri sürerler. कैसी हकीकत बयान की Ya hayvanları dahi geride bırakmışlardır. बहुत ज्यादा Kurtlar gibi size gelirler. गर्दनों का मालिक अपने आप को समझने लग गए हैं। Halbuki जिसको चाहे onlar saldıran kurtlardır. Onların elleri yalan fetve ederler ve bir iki dirhem için निशान नहीं बल्कि जुबान onların imanını zedelemek için yeterlidir. İnsanlara hak kabul etmekten alıkoyarlar. के वो अनवा व अक़साम के Şeytan gibi vesvese yaratırlar. Kibirleri çoğalmıştır. Akılları azalmıştır. झूठे फतवे लिखते हैं और एक दो Şap, dirham के ईमान, एक दो sustukları zaman onların sessizlikleri fazlalardan uzak olmak içindir. Konuştukları zamanda तरह वसवसे डालते हैं। orada bir etki olmaz. बढ़ गया है Şeriatin zor meselelerinin çözümüyle bir alakaları yoktur. बल्कि Tarikatın ince yollarını bilmezler. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümü açıktır ama ancak होती है İslamiyet'in güzelliğini düşünmezler bu molalar. वो और तासीर नहीं होती। Allah-u Teala tarafından onlara yalnız gürültü yapmak verilmiştir. Kur'an okurlar yalnız कि कोई खबर lisanla, kalplerine Kur'an inmemiştir. Tembellik çok çoğalmıştır. गरज नहीं है। Akılları azalmıştır. नुमाया Zor meseleleri çözmeye kuvvetleri yoktur. खुशराबाई है। कुरान को पढ़ते Sen onlara havesani hislerden दिलों में कुरान nefislerini seven göreceksin. Rahman Allah'ı unutmuşlardır. जहानत व फरासत Bu durumda Allah-u Teala nasıl onlara yardım etsin? करने की कुदरत नहीं रखते। Taassup onları hayvanlara çevirmiştir. उसकी वजह से Hak söz dinlemekten onları alıkoymuştur. Onların dinleri yemek, içmek ve malı ele geçirmektir. İslam'ın musibet dolu durumuna asla gam duymazlar, hüzün duymazlar, üzülmezler. Krallarını görünce korkarlar. Allah-u Teala'dan asla korkmazlar. परस्ती खाना पीना और Sapıklığın çoğalması neticesinde asla korkmazlar. Onlardan अगर रोएंगे onlardan bazıları insanlar cihat adına terörizmi öğretirler. कोई खौफ नहीं। Takvayı benimsemezler. दलालत और फितनों के फैलने और Şimdi bunlar bazı kısımları bazı sayfaların ben okudum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği sözleri bundan 100 sene önce nasıl doğru idiyse का खून करते फिरते हैं और 100 seneden fazla zaman geçti. Aradan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beyan ettiği Müslümanların durumu nasıl idiyse बातें मैंने पेश किए bugün dahi görüyoruz. Aynen böyledir. बातें बयान फरमाई हैं। Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleri ve müşahedeleri aynen doğrudur. 100 साल से अरसा हो Aynen amelleri böyledir. बयान फरमाई हैं। मुसलमानों की जो हालत Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimelerinin doğruluğudur bu. आज भी हम देखते हैं उसी तरह Şehadettir buna. Nasıl bunlara Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala beyan ettiyse aynen beyan etmişti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. पर गवाही दे रहा है कि ऐसे अमल हैं और यही Bunun çözümünü beyan etmiştir bu kitapta. O da şudur ki diyor ki किस तरह bütün bu fırkaları bırakın. इनके बारे में अल्लाह ताला ने जिस तरह आपको बताया वो अपने बयान Bazı fırkalardan bahsediyor. Değişik insanlardan bahsediyor. Sonunda diyor ki bütün bunları bırakın. इन हालात का जो आपने हल पेश Ve किया है इसी किताब में Allah-u Teala'nın nazil ettiği ilacı arayın.
तमाम फिरकों को छोड़ दो Unutmayınız ki bu fitnelerin tedavisi gökyüzündedir, insanların elinde değildir. कभी फरमा रहे हैं Kur'an-ı Kerim'de eski insanların hikayelerini okuyunuz. Onlar hakkında Allah-u Teala'nın sünneti nasıldı? Daha sonra gelenler hakkında da Allah-u Teala'nın sünneti nasıl değişebilir? अपनी तरफ से कोई इलाज तो नहीं ना Siz zannediyor musunuz ki bu vakit imamın çıkış zamanı değildir? के हाथों में Siz sapıkla gözlerinizle görüyorsunuz. İslamiyet saldırıya uğramıştır. Belalar bırakmamaktadır. Ve sapıklık tufanı arasında dinine hizmet eden birisi yoktur. फरमाया क्या तुम समझते हो Allah-u Teala'nın hidayetini insanlar unutmuşlardır. Hadislerini reddetmişlerdir. अपनी आंखों से देख रहे हैं Birçok kötü inanç konusunda Hristiyanlar gibidirler. Yemek içmek dışında başka bir şey düşünmezler. Bunlardan dinlerini ıslah etmek beklenebilir mi? कि लोग खुदा की नसीहत Yalnız İsa aleyhissalatü vesselam şeytanın mesinden uzaktır. Onlar unutmuşlardır ki inna ibadi leysa laka aleyhim sultanun. उन्हें अपने खाने पीने और ऐशो इश्क की जिंदगी के अलावा Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeytanın mesinden uzak ve masum değil miydi? Onun için İsa'nın hayatından daha büyük bir günah yoktur. Siz Hristiyanları desteklemektesiniz bu inançla. फरमान भूल गया है Siz zamanın durumunu düşününüz. Ümmet fırkalara ayrılmıştır. Allah-u Teala'nın Rahman'ın lütfu olmadan bunların birleşmesi mümkün değil. Bunlardan her birisi ötekine kafir der. जैसे बड़ा गुनाह कोई नहीं Ve इस अकीदे sözlü tartışmalar yerine aralarında kital başlamıştır. तुम खुद जमाने की हालत पर गौर करो İhtilafın dağlarını birden ortadan kaldırıp nasıl birleşebilirsiniz? इनका इकट्ठा होना मुहाल है क्योंकि हर एक दूसरे को काफिर करार Durum böyledir ki Pakistan'da देता से बात Hatme Nübüvvet'in bir celsesi vardı bir yerde. पहुंची है ऐसी हालत में क्या तुम समझते हो कि इख्तिलाफ Şii, Sünni, Barelvi, Devbandi hepsi orada birlikteydiler. Celsa yapacaklardı. इस्लाम के Bir müddet sonra ihtilaf çıktı. Celsadan 2 gün önce. Ve 3 ayrı yerde celsalar yapıldı. Bir yerde celsa yapılacaktı bir kurum. Polis onları başka yere götürdü. शिया सुन्नी Hatme Nübüvvet öyle bir konudur onlara göre ki onlar Ahmediler aleyhinde birleşebilirler. जितने जलसा Bu konuda dahi birleşerek bir toplantı yapamadılar. 3 celsa ayrı yerde yapıldı. Durumları böyledir. को उठाया दूसरी जगह लेके Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki siz एक ऐसा इशू है iş gücüne sahip olamazsınız. ये अहमदियों के खिलाफ Allah-u Teala bu एक जान हो चुके हैं इकट्ठे bunları sur vasıtasıyla diriltecektir. और 3 मुख्तलिफ जलसे एक ही शहर में हो रहे थे Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla bu üflenecek. मुस्लिम इस्लाम Bir kelime üzerinde bunlar birleşeceklerdir. Allah-u Teala bir ümmeti ıslah ederse onlardan birisini अल्लाह ताला इन ortaya çıkarır. पानी सूर फूंक कर ही Ancak bu ulemalar bunu kabul etmezler. Halbuki Allah-u Teala Musevi silsileyi Muhammedi silsileye benzetmiştir. Nasıl Yahudiler Musa Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettikten sonra sapıklığa düştüler ve belli bir müddet sonra İsa Aleyhisselatü Vesselam geldi. Aynı şekilde Hz. Resulullah'ın ümmetinde aynı zaman geçtikten sonra Mesih-i Mevud'un ortaya çıkartmıştır. Bu Allah-u Teala'ya şükür etmek zamanıdır. Allah-u Teala'nın nimetinin değerini bilmemek zamanı değil. Müslümanların birleşmeleri lazımdı ve bunun Allah-u Teala'nın büyük bir nimet olduğunu kabul etmeliydi. Ama onlar Kur'an'ı bırakarak insanların sözlerine tabi oldular ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar ettiler. Nasıl Yahudiler İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar ettikleri gibi. अदा करने का मुकाम है Ve böylece her iki ümmet birbirine benzedi. Dua ediyorum diyor. चाहिए था Müslüm ümmet bu gerçeği anlasın. Müslüman ümmet हिम्मत करार देते ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu zamanda Müslümanları birleştirecek olan bir zat olduğunu anlasınlar. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmeliydi ve geldi de. मुशाबे हो Müslüman ülkelerin durumu अल्लाह करे aynen böyledir. कि समझ आ जाए Birçok afetler vardır hem gökten hem yeryüzünden. वो वजूद Müslümanlara keşke bu akıl versin ki Allah-u Teala bu zamanda bir imamı gönderecekti. O göndermiştir. Onu kabul etsinler. मुस्लिम ममालिक की हालत Ve İslamiyet'in muhalifleri हालात हैं दुनिया में मुख्तलिफ समावी आफात İslamiyet'e küçük düşürmek çabalarını, çirkin çabalarına
कि अल्लाह ताला ने इस ज़माने में जिस Bu Allah-u Teala'nın वो आ चुका है gönderdiği bu imama yardım ederek और मुखालिफीन ने karşı koysunlar yabancılara. Amerika'da ve Avrupa'da dahi birçok insan ortaya çıkarlar arada bir. मज़मूम कोशिशें Hz. Mesih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e beyhude bir şekilde çirkin sözle sarf ederler, küçük düşürürler. जिहाद में हिस्सा लें, Yahut Kur'an-ı Kerim'i küçük düşürürler. इस्लाम ने शिकस्त देनी है। Bunlar aleyhinde eğer bugün cihat eden birisi varsa Allah-u Teala'nın bu खड़े हो जाते हैं वो imamıdır ki onunla birleşerek biz सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर onunla birleşerek İslamiyet'in üstünlüğünü dünyaya ispat edebiliriz. आपके Onunla birleşerek biz Kur'an-ı Kerim'in yüce talimatlarının üstünlüğünü ispat edebiliriz. Onunla cemaatine girerek biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetini, saygınlığını koruyarak kendi yüceliğini gösterebiliriz insanlara. Allah-u Teala bize bunu nasip etsin. Amin. साबित कर सकते हैं। इसके साथ जुड़कर हम कुरान करीम की तालीम की तमाम मजहबी कुतुब पर बरतरी साबित कर सकते हैं। इसी के साथ जुड़कर हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नामूस की हिफाजत करते हुए आपके बुलंद मुकाम की शान दुनिया पर ज़ाहिर कर सकते हैं। अल्लाह ताला हमें भी इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر